mokolo mok tui tui hapang ni thanibo ava jujuna scheme ni nok shep sap sanai tongjaka Bijoy Debormani nok lukhung patimong Monday adblok ni bising khobjak 11 Monday bazar bidan sabha kendro tuisa rangsak amsaya tongnai Bijoy Deborma bihitei busatei khorok burni nok lukhung bolongni thalik bubar muya muktang thakitang kholoi hatiwa phalise nok lukhung pusi tongjawo nogo bihik busatei kahamke khorok bomi tongnani suduno borongni lukhung khungsili nok kaham krei amchani panchayat block ni simi tiengai jotone thanino chubachu thangka phiaba chubachu maliya amchaya tongo neta montri MLA phiaba vote jora simi election jora simi vote chanpayo vote langi thango kaplai ngi thangon phiaba manthai sanani jora hangake sanani phalang borok krei Bijoy Debormani nok nukhung BPL card hampano hapang ni bukhakti je manthai tongmani manthai soktai tongmani a sepsa suno maya hni shawi khnarka amchani lukoba chongjak luko adong neta montri MLA EM joto tongbayo jotoren thanino wari bai shanka phiaba maya hni koktuma thomani biskango mokol muktui yore shawi tongjaka Bijoy Debormani bihi hapanin thanibo kaseno koimung Pradhan Mantri Awas Yojana nok kusasuk mangkhe beleno chanai hastewo BJP APFT tipra mothani kuthajak hapang edisiwo tipra motha hapang tama haste angthang tama edisi angthang jotone thanino amche chongjak luko adoni thaniwo thangja phiaba mayani kok shawi khnarka oba hakono disi kolok phayo thango phiaba maya hapani shepsap tabu okoktuma nungmani bisingtei busuk jotei birini khungo hapani shepsap sogino abojora se kok sasinai Balkha Sarkar nogrok dama khanro maya tamro khais nukhung cholitong watan chawo nin buse watan chawo emne nin busani mungtamo engka takabli ha nin busani mungtamo engka takabli Bijoy noni o kamini mung do kaham kai kisa kok sagar di ha tisa rangsak emne kata kabdi ngen norok oba hake kost birmano ungwi tongo tabuk noni yang ni panchayat ni theke rok photo rok dobutlang kha bukha maya nungbo sorry hanja jaya na emne tabuk nongni oam chani MLA notam khasan musu nin mungkai kanchan mala khorbusuk tong sirai chajona oba hakino norok songsa cholitung haisible bo panchayat nongni harbang na block kai Mandai nongni MLA sabo ha Sopna na naipika ni nogrok naipeko bon tam kazana musu jenni ni nok huk nimbagi rok tam kazana musu ha naya hasta hapang no tam kazana musung oba hake norok kuba kesago khorok bomoy tongla jajaman je borok oba hake kuba kesago jeta khorok bomoy tonglai mani je noniyang ni o amchai ni engei noni mokolo tabu sarkar norok to mangha borok maya khuna emne oba hake kost birmano watane bini chai nukhung choli tongo bosa saidona no pusi tong haste hapang gobangma thayono krung thayono sugya nukhung rok no sarkar nok rojagoi tong borok ke tamni bagi kora khana sito ang modong no jayabla na norok to o yangte thanglai sukhayo block kaisa oba hai tong man na bai haste hapang no tam gajana musung oba hai sugya nukhung rok no rojagna bagi ban boro no ko maya ha sokar ko no mana nang ta na